D arraw n tlelli, a wid ɣ-ikerhen mazal ad nili. Ɛecra deg wallen-nwen, wid umi ur nehwi leḥyuḍ ṭṭuqten. D arraw n tlelli, a wid ɣ-ikerhen mazal ad nili. Ɛecra deg wallen-nwen, wid umi ur nehwi leḥyuḍ ṭṭuqten. S yisem, azul fell-awen. S yisem n tdukli tadelsant Arraw n Tlelli, ad wen-d-nini merḥba yis-wen ar Ugnu Cerqi, di tɣiwant n Uɣrib. Ad wen-d-nini merḥba yis-wen. Aql-aɣ nhegga-d ahil meqqer, deg-i ara d-nesmekti agad akk yemmuten ɣef tmaziɣt, agad akk yemmuten ɣef teqbaylit. Nekkni s Yeqbayliyen, s warraw n tlelli, ur ntett ara kra unaẓur neɣ kra n umdan yemmuten ɣef tmaziɣt, kra n win yeɣlin deg wannar umennuɣ. Donc, ad wen-d-nini, aql-aɣ deg ubrid n Mulud n At Mɛemmer, deg ubrid n Meɛṭub Lwennas, deg ubrid n wid, kra n win yemmuten ɣef tmaziɣt, Ṭaher Ǧaɛut, mebla ma nettu akk wiyiḍ. Ad sen-nini merḥba yis-wen i les associations-agi i d-yusan ar dagi ar ɣer-neɣ, i d-yurzan ar dagi ar ɣer-neɣ, ama si Larebɛa n At Iraten, ama si Buzgan, ama deg yisem-is si Tizi Uzzu, ama d les associations-agi i ɣ-d-iqerben dagi di la région s umata. Ad wen-d-nini nesɛa ayen i d-nhegga d ayen imi nezmer. S lqella n cci i d-nhegga ccɣel-agi, d acu nehwa, tella la volonté des jeunes. Association Arraw n Tlelli toujours txeddem comme d'habitude les événements am wigi. Donc nhegga-d di leqdic-nneɣ asmekti ɣef 80, nhegga-d, nesɛa ticeqquft umezgun. Amaziɣ tella tella, ass-a, azekka, Amaziɣ tella tella, ass-a, ass-a, ay Amaziɣ, Amaziɣ, Amaziɣ déjà! Amaziɣ déjà, Amaziɣ déjà a gma, Amaziɣ déjà a gma, Amaziɣ, Amaziɣ tufrar tagut, Amaziɣ tufrar tagut. Ay Amaziɣ. Warraw n tlelli dɣa, nhegga-d, nesɛa une chorale i d-iruḥen si Larebɛa n At Iraten, nesɛa Nesɛa une chorale nniḍen i d-iruḥen si Mḥagga di Buzgan. Nesɛa des exposants un peu partout. Isem-iw Muḥend Sellum, usiɣ-d di taddart n Hendu. Mon but de participer à cet événement, rendre hommage aux victimes du Printemps Noir, ula d wid yemmuten qbel-nsen, ama n 80, ama, évidemment, s lɛaraḍa tdukli tadelsant Arraw n Tlelli n Ugni Ucerqi. Ur zmireɣ ara ad ratiɣ ass yecban ass-agi, imi zemreɣ ad d-iniɣ même c'est un devoir de participer à cet événement. Donc, nusa-d s lebɣi-nneɣ, newwi-d ayen umi nezmer, ilaq ad nruḥ ar wass yecban ass-agi. Nekk Kahina, usiɣ-d si lǧiha n Fariḥa, taddart-iw d Imzizwa. Ruḥeɣ-d dagi ad xedmeɣ l'exposé ɛerḍen-iyi warraw n tlelli. Ncallah, ass-agi d ass 20 avril. Ttmenniɣ ad ṣerḥmeɣ tikkelt tamezwarut akk ɣef wid yemmuten irkelli. Ncallah, wigi yeqqimen akka ad kemmlen deg ubrid-agi, ncallah. Ncallah ad d-yefk Rebbi. Pas mal d'associations i d-iruḥen. Nekkni leqdic-agi nxeddem-it yal l'événement, yal abrid deg-i ay un événement, surtout ayen yeɛnan taqbaylit. ayen yeɛnan tajaddit. Nessaram ad wen-yeɛǧeb lḥal, nessaram ad iɛeddi leqdic-agi akken nebɣa, d acu nehwa nxeddem akken nufa, mačči akken nebɣa. Adabu-nni zik yewɛer, di 80 leḥder, atan ibeggen-d iman-is. Neɣ nekkni ad nwexxer, ala kan neṣber, netta ad ixdem lebɣi-s. Xas akken ibedd iṣerṣar, tamazirt ad s-nɣer, ad s-ibeddel wudem-is. Ibeddel wudem-is. Acu i k-id-yesrun akken? Ki bɣiɣ ad d-iniɣ akka. Ki bɣiɣ ad d-iniɣ, ki bɣiɣ ad d-iniɣ. Acu ad d-tiniḍ? D acu d-temmektaḍ imi tettruḍ? Bɣiɣ ad kkateɣ inu. Mmuten warrac-nneɣ, a ḥbibi-inu, ɛlic. C'est bon. Di tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, merḥba yes-wen. Tameɣra igerrzen, ncallah. Ncallah ad tkemmel, ad tfak bxir wa ɛla xir. Ad d-sɛeddiɣ awal i yiwet tmecṭuḥt i ixeddmen, i iqeddcen di l'association. D tilemẓit, tḥemmel leqdic-agi, d tameṭṭut. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ un petit mot ɣef ccɣel-agi i d-nhegga. Ad tenɣer, ad tenɣer, d yessi-s n Lwennas. Ad tenɣer, ad tenɣer, s tidet mačči d tikerkas. Ansuf yes-wen ar dagi, ɣer warraw n tlelli, nessaram ad wen-id-yeɛǧeb leqdic-agi i d-nexdem, nekkenti s tlawin nḥemmel tamaziɣt, nessaram ad nkemmel deg ubrid-agi, u ad nali ɣer zdat. Nessaram-awen di tesnawit n Ḥemmadi Muḥemmed, nessaram ad wen-yeɛǧeb akk acu d-nexdem. Aql-aɣ di l'association n Arraw n Tlelli, ncallah ad wen-yeɛǧeb acu n akka.